Chasalo Bisramganj Tipra Motha Tangnogo Khlaijakha Kaisa Bodol Swlaimani Panda was juda juda thum Khorang Bodol yakari Tipra Motha Bodol ni bana romkha Khorang ni khorok tam voters Bodol ni bana ya fore borokno lamjak sogoi na harka Tipra Motha Chorilam block chairman Bodol Burma Ashani Bodol Swlaimani Panda Manjaka Tipra Motha Bodol ni Chorilam block chairman Bodol Burma no khoboi Bodol ni te kubun adong rok Abahikino Chasalo katal bana romnai rok no khaka hamya fore kokna rokha block chairman Bodol Burma Belena hambai sing tini Tipra Motha te khoroksa sing membership mangha ei dana ta jino bo tini Tipra Motha pato bisyo purina haimani nugyakho bo tini boni habai phai sini Tipra Motha ni bana romkha boni nukhungo chaite butar na boni nukhungo chaite butar nango boni bagai sing tini dana ta jino habai khube lamsugo buskang dino dana jin nukhungo sing boni je nangsak je chuksak sing bono chubana ni bagai Tipra Motha te bubagra bono yasaki nakha sing boni logi tongo boni nukhuni logi tongo tai sing wansugo boni bising toi obuskango tebo ei tisama kamigo Tipra Motha bubagra na hamjagno boni yaktoi bana romana nei sing tini boni asa khayo bono sing tini khabai khoi sing lamchoi nakha belene hambai tai jotron khulumka Abahikino faine shalbo tebo kabangkok lokorok no Tipra Motha no hamjaknai lokorok borok bai phai manju faine hanaibo shaka block chairman Bishalgorni simi jiboni kokthum Chini Khorang